Tizarouen, félicitations pour la victoire. والله الحمد لله، والله on est très contents ب la victoire هذه، surtout pour le public تاعنا تاع la JSK اللي لازم يامن بينا ولازم يامن ب les joueurs هذو اللي عندهم les qualités. La preuve، اليوم après une défaite تاع CRB كانت ثقيلة ثقيله، ما تحملناهاش ما تقبلناهاش. اليوم جينا بينا باللي peut-être le match تاع CRB c'est un faux pas. Justement, on a vu une grande équipe de la JSK très combative. Les joueurs étaient très combatifs sur le terrain. Est-ce qu'on peut dire que c'est le déclic؟ والله sincèrement، on peut dire déclic parce que علاش؟ شفنا une très bonne réaction après une défaite، شفنا un groupe très motivé، très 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 envie de jouer. والله sincèrement يعطيهم الصحه، يعطيهم الصحه ويعطيهم الصحه. Donc le prochain match avec la gendarmerie nationale du Niger, ça va être quand même le moral va être au beau fixe. ان شاء الله. ولا heureusement ال match هذا اللي خلينا نلعبوا في النيجر ان شاء الله ونديروا ان شاء الله نتيجة à l'extérieur. Donc نامن بلي كاينه l'équipe. راني مأمن، راني مأمن، وقلتها قبل الماتش بلي عندنا un groupe اللي في l'avenir يكون à la hauteur، والحمد لله. امين. يعطيكم الصحه.